Horas, janah selamat pagi hubanta ganupan Bapa Inang, sonai na maposo ni kuria ni Tuhan, ija be pe hita marianan. Paima ituruskon hita haganupan pandiloanta bei, ase dear paunduk hita uhurta, martonggo ma hita, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan bani sogot on. Ipuhoi Ham hanami humbani podomannami ganupan. Anjaha ituruskon hanami ma horjanami Tuhan. Marhasoman haporsayaon pakon Ham. Ipasu-pasu Ham do goluhnami sadari on. Amen. Hata ni Naibata banta sogot on hita ganupan Bapa Inang, ai ma na tarsurat bani Jesaya 44 ayat 3. Ai usehononku do bah bani tanoh na horah, ampa bah mardalan bani tanoh dorging-dorging. Usehononku do Tonduyhu bani dakdanakmu, ampa pasu-pasuonku do bani ginomparmu. Ai ma dasni. Hita haganupan Bapa Inang na hinarga ibagas Jesus Kristus. Ongga do songon na koring pangahapanmu, jiwa, tonduy, bahkan uhur ni ham? Boi do ialami hita songon na mengalami kekeringan jiwa. Halani borat ni persoalan, bahat ni pergumulan na idompakkon hita i tonga-tonga ni goluh on. Nai do homani age pengalaman pangahapan rasa ni bangsa ai, ai ma Israel panorang ijia. Songon na korah pangahapan ni sidea. Halani ai hita haganupan, halani panorang ai memang sidea berada dalam kondisi yang sangat sulit sekali. Halani ai do ase Nabi Jesaya memberikan sebuah janji hubani bangsa ai marhitei Naibata. Bahasa Naibata akan pasuangkon, mangusehon bah bani tanoh na horah. Tanoh dalam arti di sini seng pitah tanoh na ipahami hita, iananta manuan atap marpariama. Tapi tanoh ijon boi do merupakan jiwa, bahkan uhur raga ni bangsa ai. Anjaha tanoh na horah ai iarbahi, bahkan mardalan ma ijai bah na banggal. Artini ai dipulihkan jiwa yang kering dengan air, ai ma firman, hata ni Naibata, na boi mambahen marpangarapan sidea, na boi memulihkan keadaan uhur ni sidea ai. Bukan hanya sebatas air na etek, tapi justru na banggal. Haganupan dipulihkan oleh Tuhan. Hita haganupan, janji ai bukan hanya sekedar hubani bangsa ai, atap hubani halak na manggoluh panorang ijia, tapi hubani generasi yang akan datang, hubani na lape taridah. Ai janji Naibata pasti akan ipasu-pasu haganupan ginompar ni Israel ai. Ase hita haganupan, sanggah Naibata mamberehon janji, bahkan memberikan sebuah jaminan, ternyata Naibata lang mangidah pitah hanya saat sekarang, tapi juga masa yang akan datang. Tuhan menjanjikan sesuatu hal yang luar biasa, na lang tarpikiri jolma atap ise pe i dunia on. Halani hita ganupan, janji ni Tuhan on lang pitah hubani bangsa Israel, tapi dihut do hubamu, hubakku pakon hubanta haganupan. Halani ai hita ganupan, kekeringan jiwa itu ternyata boleh diubahkan marhite bagah-bagah ni Naibata, ampakon kehadiran ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta on. Anjaha ketika Naibata marjanji pakon marpadan, lang ongga Naibata siose padan, tapi Allah ai ma Naibata na totap setia bani padan pakon janjini. Sonari hubanta haganupan bapa inang, das do janji ni Tuhan on hubanta. Ternyata Tuhan lang pitah mamasu-masu goluhta sadari on. Lang pitah mamasu-masu goluhta pakon anakta na taridah pakon na lape taridah. Bahkan generasi kita, beberapa generasi yang akan datang juga, janji ni Tuhan akan totap mamasu-masu. Halani hita ganupan, jalo hita ma haporsayaon pakon tenger ni uhur, ampakon amenkon hita ma hata ni Tuhan. Sadari on au pakon ham hita ganupan, marhorja ibagas haporsayaon, Tuhan akan mengubahkan segala kehidupan kita, jiwa kita yang kering akan menjadi bersukacita halani janji ni Tuhan on. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan, pasu-pasu Ham ma goluh nami. Anggo dong hanami Tuhan na manggoluh ibagas na merasa kering jiwa nami, Tuhan, porsaya hanami ketika riap pakon Ham, itu bisa menjadi sebuah sukacita. Lang adong Tuhan ipaturut Ham bani keadaan na tandus pakon kering, tapi haganupan Tuhan iubahkon Ham marhite aek hagoluhan na humbamu. Tarima kasih ma Tuhan, janji ni Ham on akan selalu menyemangati kehidupan nami sonari ronsi magira. Tarima kasih Tuhan, pasu-pasu Ham goluh nami sadari on. Mangajamkon Jesus Kristus sai martonggo pakon martarima kasih Tuhan. Amin.